Doğğan künü devamında Alime qartananı çeçekler ve bahşışlarnen quvandıralar. İsmailovlar qorantasınıñ evi musafirlernen tolu, mında bütün kün devamında bayram müiti üküm süre. Doğğan kününen Alime qartananıñ balaları, torunları ve yaqınları hayırlaylar. Mına töşekten turıp keldim, savlığını isteyim, başqa şeyim yoq. Kelinim zor, qızım zornen alıp keldi. O da Rossiyadan kelip çıqtı. Zornen dedi, men sizni alıp ketip kösterim, dedi. Alime qartananı 93 yaşınen hayırlamaq içün kelgenler arasında Ulu Vatan cenki veteranı Nuri Abibullayev. Ben olarğa çoq-çoq savlıq, bahtlı, çastlı bolsunlar dep tilegim bar. Biz bitayğa bıltır da Simferopolge bizni çağıralar da partizanskiy künge, vot, andan qaytqanda bıltır kelgen edik mında. Onı tabriklep, şaynasına, mına bıyıl endi qısmet etti, Alla qısmet etti degennayin, ene de körüşmege. Olarnı çoq şey birleştire. Ekisi de Vatan qorçalanuvına isse qoştılar, qanunsız sürgünlikni başlarından keçirdiler ve Vatan toprağına qaytıp oldılar. Alime qanum o deşetli vaqıtlarnı de gürbetlikke keçirgen ağır künlerni er vaqıt hatırlay. Aprelniñ on sekizinden mayısnıñ on yedisinece ogorod saçtıq. Saçıp da bitirdik. Ekinci künü Özbekistanğa poyezdlarğa oturtıp Özbekistanğa yiberdiler. Ana, poyezd, ana, öyle künler kördik. Üç yılğace Fabrikada çalıştım. Soñ evlenip ketken soñ işten çıqtım. Soñ men çoq hasta oldım. Men yılda bir qaç kere bolnitsada yattım. Eki-üç kere operatsiya oldım. Meni bütün ezgen ediler, kötekliy-kötekliy. 1989 senesi qaramanlarnıñ qorantası Bağçasarayğa qayta. Üç yıldan soñ Alime qorantanıñ ömür arqadaşı vefat ete. Qadın bir özü üç balanı östüre, olarğa terbiye bere. Şimdi onıñ altı torunı ve altı torundan torunu bar. Ana, bugün Alla qısmet etse, apaylarnıñ prazdnigine menim anam doğğan künü tüşe. Menim anam pek ağır yaşayış körip, çoq çekişti. Ana, Allanıñ yardımınen bugün 93 yaşını toldurdı. Men anama Alla daa ömür bersin, sağlıq bersin, abele yahşı sofralar körip, quvandırsın. Millet telekanalı hayırlavlarğa qoşula ve Alime qartanağa qaviy sağlıq, baht, seadet, uzun ömür, Vatanımızda daa çoq quvançlı künler körmekni tiley. Muhammed Zekiryayev, Arsen Fukala, Millet içün.